Bu'r gerddoriaeth y glwswch chi ar goll am dros 2 canrif. Dewch gyda fi I ddysgu mwy am un o ddirgelion cerddorol Cymru. Croeso I Gastell y Wain. Dechreuwyd ar y gwaith o adeiladu'r cadarnle pwysig hwn ar y ffin ym 1284. Ac roedd yn un o blith nifer o amddiffynfeidd a godwyd gan Edward y Cyntaf I oresgu yn y Cymru ar ôl cwymp Llywelyn ein Llywolaf. Fe werthwyd y castell droion yn ystod yr oesoedd canol, ond ym 1595 prynwyd ef gan Thomas Middleton, yr anturiaethwr masnachol, am grocbris o 5,000 o bunnoedd, byddai'n cyfateb I filiwn a mwy yn ein hariau ni heddiw. Er mwyn symleiddio gweinyddiad ei ystadau yng Nghymru, trosglwyddodd reolaeth Castell y Wain a'i diroedd cyfagos i'w fab a oedd o'r un enw. Roedd cyflwr rhai rhannau o'r castell wedi dirywio'n enbyd, ac ym 1635 cychwynodd Sir Thomas yr Iau raglen o wylliannau ar yr adeilad. Yn ystod y 2 flynedd ddilynol, gwario 270 o bunnoedd ar adnewyddu'r capel, gan neilltuo 100 o hynny ar gyfer prynu organ. Penderfynodd Sir Thomas gynnal gwasanaethau corol yma, a gwahoddodd William Dean, organydd Eglwys Plwyf Wrecsam, I fod yn gyfrifol am y gerddoriaeth yn y capel. Gofynodd Sir Thomas I Dean baratoi cyfres o ran lyfrau i'w defnyddio yn y capel, ac ymhen dim cwblhawyd 6 llawysgrif, 5 rhan lyfr lleisiol a llyfr organ. Gyda dechrau'r rhyfel cartref, rhoddwyd terfyn ar yr holl weithgareddau corol yn y capel. Ond yn dilyn ailsefydlu'r rynhiniaeth ym 1660 ac ailfeddiannu'r castell gan deulu Middleton, rhoddwyd y llawysgrifau I gadw, yw defnyddio byth eto. Yma, yn llyfrgell y castell, y cafodd y llawysgrifau eu storio, ac fe'i hanwybyddwyd am dros 300 mlynedd. Yn ystod 60au hwyr y ganrif ddiwethaf, cafodd y llawysgrifau eu hail ddarganfod. Penderfynodd teulu Middleton anfon y 4 rhan lyfr a oedd yn dal yn ei meddiant I ystafelloedd arwerthu Sotheby yn Llundain, ac fe'i prynwyd gan lyfrgell gyhoeddus Efrog Newydd. Saith mlynedd yn ôl, penderfynwyd mynd ati I archwilio cynnwys y rhan lyfrau'n fanwl. Gofynwyd i'r Dr David Evans, Ysgol Cerddoriaeth Prifysgol Bangor, I arwain grŵp o fyfyrwyr ymchwil, I astudio hanes y llawysgrifau, trawsgrifio'u cynnwys, a pharatoi golygiad o'r gerddoriaeth mwyn ei perfformio. Yn yr ail ganrif ar 15, cofnodwyd cerddoriaeth gorol gan amlaf mewn rhan lyfrau, a fyddai'n cynnwys rhan leisiol unigol, soprano neu alto, tenor neu fas. Yn gyntaf, roedd angen i'r tîm golygyddol drawsgrifio pob rhan yn unigol, a'i cyfosod ar sgôr er mwyn I gorau ein cyfnod ni fedru darllen y darnau'n hwylus. We found work on the Chirk manuscripts initially quite difficult. There were many copying errors which had to be sorted out, and there were a number of missing parts which had to be reconstructed. The music you just heard was part of a Te Deum by William Mundy,
considered to be one of the greatest English composers of the reign of Elizabeth I. The treble part of this work was missing, and consequently had to be reconstructed in the style of the composer. Without doing so, this fine piece could never have been satisfactorily performed. Above all, what excited our research team at Bangor was that just over 20 pieces included in the manuscripts were unique to the Chirk collection, completely unknown until their transcription at Bangor. These included newly discovered music by some of the major composers of the 16th and early 17th centuries, such as Thomas Tallis, and there were even seven services and anthems by local composer William Dean of Wrexham. Thomas Causton's metrical setting of Psalm 150, one of the newly discovered anthems, is perhaps the earliest piece in the collection and may well have been used not only in the chapel at Chirk, but in the house for domestic devotion. Nid yw'r tîm ymchwilwyr ym Mangor wedi gwblhau trawsgrifio holl gynnwys y casgliad enfawr hwn o lawysgrifau eto. Ond mae'r hyn sydd wedi cael ei ddarganfod wedi cyfrannu'n fawr iawn i'n dealltwriaeth ni o gerddoriaeth eglwysig yr ail ganrif ar bymtheg. A hefyd, mae'r gerddoriaeth sydd wedi dod i'r amlwg hyd yn hyn yn rhoi darlun i ni o'r math o gerddoriaeth oedd yn cael ei pherfformio mewn cadeirlannau a rhai o brif eglwysi Cymru yn y cyfnod hwnnw. Llawysgrifau Castell y Waen yw'r unig asliad Cymreig o gerddoriaeth eglwysig yr unfed ar ail ganrif ar bymtheg sy'n dal i fodoli heddiw. Ac mae'n ten cynnwys nifer o weithiau o fri gan gyfansoddwyr mawr cyfnod Elizabeth y Cyntaf. Rydym yn ffodus iawn fod cerddoriaeth gan gyfansoddwr a oedd yn byw ac yn gweithio yng Nghymru, sef William Dean, wedi chynnwys yn y casgliad. Yng Castell y Waen, roedd cerddoriaeth ar gyfer y gwasanaeth hwyrol yn cael sylw arbennig. Gosododd Dyn eiriau erfendith, sef geiriau olaf o'r hwyrol weddi i gerddoriaeth, mewn anthem fer o didog a hynod o swynol. Ac mae'r arddull yn adlywyrchu'n berffaith a wyrgylch dawel a chysurlon y testun. Gras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen.